Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Sesim kötü gelirse özür dilerim çünkü hastayım. Santamızı açalım. Bağış yapalım. Nerede bizim kart? Mega dalgalık istiyorum çünkü 5 level yapmayı istiyorum. Desem bu çok iş görüyor. Ama çok güzel olduğu da söylenemez. Şuradan bayağı bir çok yenildim ama şunu da beraber kaldım. Adam çok zorladı. Şu maçta adam çok kötü oynadı. Şöyle göstereyim. Çarpı 4'te göstereyim. Karı Prenses zaten alabilirdim oraya. Mega Dark'ı. Ama bu benim için bir şans oldu. Mega Dark'ı göndermem. Şöyle arkadaşımla yaptığım savaşı göstereyim. Şöyle yine 4 çarpıda. Dın. Şu. Dın. Dın. I'm Pekka bam bum hadi ve oluyor. Dın. Koydu ve buradan bir hata çevirdim ve bu savaşın galibi oldum. Dın. Kimler var kimler yok diye bakayım. Var mı arkadaş? Dostluk savaşı. Gel. Gelmiyor. Ben savaşa gireyim. Gireyim. TV Royale'de bakalım. Lider. Şimdi savaşa gireyim. Taş sandığıyla beraber videoyu bitirdim. Efsanevi çıkar. Hiç çıkmadı. Süper büyülü açtım. Devam büyülü açtım çıkmadı. Şansı işte. Adamda barbar var. Bu oyun destesine benziyor o yüzden. Şöyle bir yapıp deneyelim. Şöyle öfke. Niye sevimizler zaten. Hiçbir şey yapmayacağım kardeş. 1 milyon nasıl yaptı daha kavuk. Videodaki taktiği izlettiğim kindeki taktiği yapıyorum. Karı Prens. İşte bu. Alev topu sinir etti. Şöyle bir minyon sürüsü gönderelim.
Bir tane vur. 2 tane. 3 tane. Hadi şöyle. Za X'de. Ha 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 ha. Şöyle. F'ye de basalım. Adam gır gır gülüyor. Ha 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 ha. Biz de gülüyor. Çok mu komik? Hadi Pekka, adamsın Pekka. Hadi vur. Bir tane adamsın. Lan. Aynasıyla. Kopya değil. Avantaj. Elde ettirdi. Ok. Hadi. Karı Prens nereye gidiyorsun sorabilir miyim? Çap. Öfke bassam alacağım ya. İyi oyun. Savaş yapıyor mu? Pas kartları. 9 level olmak istiyorum. Bu videoda olamayacağız zaten. Çıldır. Müziklerle. Da. Şöyle. Şunu koyalım. Adam tırsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam ne yapıyor da geriye çekme umudu duydu, anlayayım mı? Hadi Pekka. Ölmezsin de. Oha 10 lira lan. Şöyle. Hadi. Adam değilsin. Hadi alalım. Ne? Elinde sonunda alacağız. Okulumuz tek atıyor. Şöyle.
Ben şuraya alayım, tehlikeli olur. Sonra mı alsam? Hadi. Bu nasıl? Şunu atayım. Ay. Şuradan gidelim biz. Öfke. Şunu şöyle atalım. Adamı görüyorsunuz mu? Sinir oldum. Bravo diyor ahlaksız. Tık tık. Şöyle yapalım hemen. Birinci defter. 14 gün. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Ve hoşça kalın. Hoşça kalın. 102 bölünmüş ve bye bye.